Дзӕуджыхъӕуы вагӕттӕ цалцӕггӕнӕн заводы кусӕг Таисия Дашкова та бацахста дыккаг бынат куыстуӕтты амынддзинады номинацийы. Райста йӕ ӕппӕтуӕрӕсеон форум амынддӕттӕджы фӕлгӕты. Мадзалмӕ сӕмбырд цалдӕр мин адӕймаджы ӕппӕт бӕстӕйӕ. Алы хайады хуыздӕр кусджытӕ, йӕ фӕлтӕрддзинад фӕсивӕд ӕхсызгонӕй чи ахуыр кӕны, уыдон кӕрӕдзийы федтой. Не мзӕххон ссис хуыздӕртӕй иу. Таисия Дашковайы цардвӕндаджы тыххӕй хуыздӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Таисия Дашкова Стъараполы райгуырд. Скъола каст куы фӕци, уӕд ӕрцыд Ирыстонмӕ. Фӕнд кодта дохтыры дӕсныйадыл сахуыр кӕнын. Фӕлӕ фӕлварӕнты бӕрӕггӕнӕнтӕ иу балл къаддӕр кӕй уыдысты, уый аххосӕй йӕ медицинон институтмӕ нӕ райстой. Уыцы цау ын йӕ цардвӕндаг аивта. Ӕрыгон чызджы дарддӕр цӕрын куыннӕ хъуыд. Куыстагур ӕрбацыд заводмӕ. Ӕмӕ ныр фӕндзай азы Таисия ӕнӕзӕрдӕхудтӕй фӕллой кӕны. Куыста инженер-технологӕй, мастерӕй, хицауы хӕдивӕгӕй, уый фӕстӕ та продукцийы хӕрзхъӕддзинад бӕрӕггӕнӕн хайады разамонӕджы хӕдивӕгӕй. Йе мкусджытӕ йын стыр аргъ кӕнынц. Куысты фӕдыл ӕй цӕмӕйфӕнды дӕр бафӕрс, алцӕмӕн дӕр дзуапп ратдзӕн. Технологон фарстатӕ иууылдӕр зоны. В моей жизни Мӕ царды бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ амонджытӕ уыд. Сӕ куыстыл ӕнувыд уыдысты, уарзтой, зыдтой сӕ куыст, сӕ фӕлтӕрддзинадӕй мын фӕхай кодтой. Ахӕм дӕнцӕджы руаджы зӕрдӕргъӕвдӕй бирӕ азты уымӕн фӕкуыстон. Таисия йӕхӕдӕг мидбылхудгӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ царды поезд ацы заводимӕ баст у. Заводы кусгӕйӕ бацӕттӕ кодта 100 специалистӕй фылдӕр, слесырты, техникон системӕйы уавӕрмӕ чи кӕсы, ахӕм специалистты ӕмӕ ӕндӕрты. Я и не считаю это какой-то Уым мӕм зын ӕппындӕр нӕ кӕсы. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр йӕ зонындзинӕдтӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн ӕнӕвгъауӕй хъуамӕ лӕвар кӕна. Инструкцийы бӕсты хуымӕтӕг ӕвзагӕй амынддзинӕдтӕ куы фӕдӕттын, уӕд мӕ ӕнцондӕрӕй бамбарынц. Куыст дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Ӕмӕ цард куыд амоны, ӕцӕгӕй дӕр-иу афтӕ рауад. Таисияйы хуызӕн фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕн республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад дӕр ӕххуыс кӕны. Министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусӕг дӕсныйӕдтӕ чи равзӕрста ӕмӕ дзы бирӕ азты чи фыдӕбон кӕны, уыцы адӕмы тыххӕй арӕхдӕр дзурын хъӕуы. Очень важное событие. Тынг ахсджиаг хъуыддаг у уыцы традицитӕ сындидзын, цӕмӕй сыл фӕсивӕд ахуыр кӕна. Амынддзинад у сӕрмагонд ахуыр кӕныны системӕ, йе руаджы ис ног куысты бынӕттӕ саразын. Советон рӕстӕджы дӕр афтӕ уыд. Уымӕн мын у ӕхсызгон, мӕ зӕрдӕ дарын, хуыздӕрырдӕм кӕй сахаддзӕн ӕмӕ фӕсивӕд се ргом кусӕг дӕсныйӕдтӕм фылдӕр кӕй раздахдзысты, ууыл. Куыстуӕттӕ ӕмӕ студенттимӕ бастдзинад ӕнгом кӕнын, ууыл ныртӕккӕ архайынц промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Ӕрыгон адӕмӕн фадат ис сӕ тыхтӕ заводы практикӕйы хуызы бавзарынӕн. Хистӕр фӕлтӕры амындзинӕдтӕ та ацы хъуыддаджы вазыгджын бынат ахсынц. Брытъиаты Феликс, Мызыкаты Сӕрмӕт, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.